Iawn, yn barod? Ie, gwych. Diolch. Felly, helo pawb. Dwi eisiau dechrau jyst gan ddeud diolch cyflym i'r trefnwr y seminar hwn, John Morris, am fy cael yma, i siarad â hi. Mantais eitha bach yn yr amgylchiadau presennol, ac wrth gwrs byddai'n well gen i actually bod mewn stafell efo chi i gyd. Ond dwi'n teimlo yn cymharol lwcus cael cyfle i siarad â grŵp o ysgolheigion ar ochr arall y byd, ar y rhan fwyaf o fy fflat yn Toronto. Diolch yn fawr hefyd i pawb o'ch yn chi a ddaeth heddiw. Wel, a ddaeth ar-lein anyway. Credwch fi, dwi'n hollol ymwybodol nad yw gramadegau barddol yn bwnc mwyaf cyffroes yn y byd, ond gobeithio y byddai'n perswadio hi erbyn diwedd y sgwrs ei bod nhw'n bwysig ac hyd yn oed efallai diddorol fel dogfennau sydd yn cynnwys cipolwg i mewn i'r byd barddol dros sawl ganrif. Rwan, y ddamcaniaeth a gynigiaeth yn fy nhraethawd PhD a'r ddamcaniaeth fy mod i'n dal i hystyried yn fy prosiect newydd. Yw syniad bod y gramadegau barddol wedi cael eu hail olygu nhw gan gyfres o gymeriadau gwahanol yn ystod cyfnod hir o drosglwyddiad yn llawysgrifau. Felly, yn amlwg berdd a'i copiodd yn sicr, ond nid berdd yn unig. Hefyd clerigwyr, gweinyddwyr, ysgolheigion, hynafiaethwyr ac efallai fel y trafodwn ni heddiw, dyneiddwyr, pob un efo agenda unigro. Rhaid i mi ddeud, dwi newydd ddechrau'r prosiect ôl-doethurol hon sydd yn ystyried gramadeg sy'n mynd fychan a elwyr y 5 llyfr cerddoriaeth. A dyna'r tudalen cyntaf. Felly bydd rhai o'm sylwadau mewn ffordd yn eitha rhaegarweiniol. Nid yw'r prosiect cyflawn wedi gorffen eto yn amlwg, a gobeithio ar ôl flwyddyn a hanner arall y bydd llwyth o wybodaeth newydd i rhannu efo chi i ychwanegu at beth mod i'n wneud heddiw. Ond dechreuaf heddiw gan rhoi hi'r cyd-destun bras edrychwn at y gramadegau barddol canoloesol sydd yn rhagflaenwyr uniongyrchol i ramadeg sy'n mynd fychan, ac y gwahanol olygiadau a'n wnaethpwyd ohonynt yn y 2 ganrif gyntaf o'i cylchrediad. Wedyn, tro'n at y cyd-destun hanesyddol gan bwysleisio y cysylltiadau rhwng copio'r gramadegau a chynhyrchiad y dynieiddiaeth yr 11 ganrif ar 15. Yn rhan ola y sgwrs, byddai'n mynd â chi trwy rhai mannau diddorol o destun gramadeg sy'n mynd fychan ei hunain, ac mi ynawn ni weld i pa radd sy'n mynd, neu rhyfedd chreithog neu bwy bynnag, yn lleoli ei hunain a'i gweith fel cynnyrch y Dadeni disg, ac i pa radd mae gramadeg newydd neu olygiad newydd yn adlewyrchu rhaglen i rhagflaenwyr. Felly, i ddechrau, jyst yn sylfaenol, beth yn union yw gramadegau barddol, neu gramadegau barddol traddodiadol i ddefnyddio'r term y diwylliais anfynhaidol. Dawn ni yn ôl at y term traddodiadol, ond gadaw y foi'r ochr am y foment. Felly, gramadegau barddol. Dwi'n gwybod bydd hynny yn wybodaeth sylfaenol i rhai o'ch chi, ond hoffwn i gymryd eiliad bron jyst i esbonio natur y testun y byddwn ni i trafod heddiw. Esboniad symlaf o'r gramadegau barddol yw ei bod nhw yn traethodau sydd yn disgrifio sut i farddoni yn y Gymraeg, gan gynnwys disgrifiad o'r iaith Gymraeg farddonol. Fi'r sylfaenol y gramadegau barddol i gyd yw hon. Felly, da ni'n dechrau efo adran pur ramadegol, hynny yw gramadeg ar y slaid. Yn yr adran hwn, mae yna drafodaeth o'r llythrennau yn y Gymraeg, y silliau a'r deseiniaid, y rhannau ymadrodd, y ffigurau a chystrawan, cyfieithiad neu addasiad o'r gramadegau Lladin, Prussian a Daneidus yw'r adran gyntaf, ar y rhan fwyaf, ac felly rhan o draddodiad ehangach o ddysg gramadegol Lladin canoloesol. Eithriad yw'r driniaeth am y silliau a'r deseiniaid, am ddengys fod yn ychwanegiad dyfeisgar, gan rhywun oedd yn gyfarwydd â seinia go iawn yn y Gymraeg farddonol, neu o leia rhywun efo uchelgeisiau uwch na jyst addasu'r testunau Lladin. Wedyn ar ôl yr adran ramadegol, cawn adran ar y mesurau, felly jyst disgrifiadau bach o'r 4 mesur ar hugain, yr englynion, yr aldau a'r cywyddau efo enghreifftiau o bob mesur. Weithio ymddengys i bod nhw yn gyfansoddiad newydd ar gyfer y gramadegau, ond weithio eraill da ni'n gwybod y tynwyd nhw allan o farddoniaeth cyfoes. Nesaf, mae rhestr o'r beiau'n gwacharddedig, hynny yw'r gwallau, y camgymeriadau sydd yn posib i'w wneud yn farddoniaeth gaeth. Wedyn rhywbeth a elwyr weithiau prydlyfr sydd yn disgrifio sut i ganmoli dosbarthau gwahanol o bobl. Yn olaf mae gynnon ni'r trioedd cerdd,
darnau o wybodaeth a drefnwyd mewn ffyrdd traddodiadol. Mae dipyn o wybodaeth yn dod o'r testyn ei hunain yn y treoedd, ond mae yna digon o stwff newydd ynddynt hefyd. Felly, dyna gramadegau barddol. Rwy'n gan traddodiadol, dwi'n golygu yn sylfaenol y gramadegau canoloesol, yn hytrach na'r gramadegau newydd sy'n deillio o'r cyfnod modern cynnar fel y gwelwn ni yn fuan. Cyfansoddwyd y gramadegau canoloesol yn ôl pob tebyg rhywbryd tua ddechrau'r 4th ganrif ar 10 neu efallai yn dibyn cynharach. Dydy ar llawysgrif gyntaf sydd yn gynnwys fersiwn o'r gramadegau pennu ar hugain i 1300 a hugain, felly dyna terminus antiquem cadarn ni. Ond yn gyntaf ag yr ymddengys y gramadegau yn y llawysgrifau cynharaf, maen nhw'n yn barod yn ystod newid, ac maen nhw'n dal i newid trwy'r 2 ganrif nesaf y copïad nhw, wedyn mewn ffyrdd arwyddocaol. Felly pan dwi'n defnyddio'r term gramadegau barddol traddodiadol, dwi'n cyfeirio at gyfres, at gasgliad o destunau gwahanol, sydd i gyd yn disgrifio'r iaith Gymraeg a mesurau barddoniaeth Gymraeg, ond sydd weithiau yn cymryd ffurfiau sydd yn ymgorffori pwrpasoedd eitha gwahanol. Rwan, nid oes angen mynd trwy bob fersiwn o'r ramadegau cyn fersiwn sy'n fychan. A da ni'n agosau at y fersiwn hwn, dwi'n addo, ond nid eto. Ond mae'n pwysig, dwi'n meddwl, cael gafal ar siap y trosglwyddiad ar ei daflwybr, achos bod hwnni yn esbonio sut da ni'n cael ar y diwedd fersiwn y 5 llyfr. Dwi jyst eisiau gwneud y pwynt y defnyddiwyd y gramadegau gan lot o bobl annol, ac roedd yn bosib i bob math o person olygu'r testyn i adlewyrchu i gwahanol swyddogaethau a phwrpasoedd nhw. Felly, da ni'n dechrau efo testyn a ysgrifennid yn debyg gan rhyw fath o glerig a nid ar i mewn i'r holl cwestiwn o awduriaeth heddiw, ond yn siwr, dywedwn fod o'n glerig. Wedyn, yn ystod y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 15, cawn fersiynau'r gramadegau sydd yn lot byrach, ac mae'n amlwg yn salachos y rhydd y ber a'i copïau a'i ddefnyddiau yn eu cyfansoddiadau barddonol nhw. Felly maen nhw'n dod yn lot fwy pragmatig mewn ffordd. Yn y 15fed ganrif ac yn enwedig yn yr 11fed ganrif ar 15, mae'r gramadegau yn dangos pryder eithafol efo beiau gwaherddedig, hynny yw diffygion technegol mewn cyfansoddiadau barddol. Mae hynny yn dechrau mor gynnar a chanol y 15fed ganrif efo copi dalfyriadol y gramadegau yn llawysgrif Bangor 1. Yn y gramadeg hwn, ceir dim ond y wybodaeth sy'n absolutely angenrheidiol i'w gwybod mwyn osgoi y beiau. Felly, os nad ymddengys rhyw gategori o sill neu diseiniad, enghraifft eto yn yr adran ar y beiau gwaherddedig, torwyd fo allan o'r testyn. Ac mae pryder am y beiau yn nodwedd o bob gramadeg bron a cynhyrchwyd yn yr 11fed ganrif ar 15. A beth sy'n dechrau digwydd yn yr 11fed ganrif ar 15 am y tro cyntaf, mae'r gramadegau yn dechrau sôn am y gynhannedd, a hynny achos bod twyllau cyngeneddol yn dechrau ymddangos yn yr adran ar y beiau yn yr un cyfnod. Felly, i'r ber, ymddengys bod y gramadegau yn ddefnyddiol fel math o lawlyfr i helpu nhw osgoi diffygion technegol yn ei gweith. Am pa reswm oedd mor bwysig iddyn nhw osgoi y beiau? Mae nhw'n wneud, dwi'n meddwl, efo cyfun drefn farddol, efo hunan rheoliad y berth. Un o bwrpasoedd mwyaf arwyddocaol y gramadegau yn y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 15 oedd fel offrynnau i gadw i fyny safonnau technegol cynhyrchion y berth. Ac un modd i wneud hynny yn syml, mae'n ffordd yn hawdd i fesur, yw osgoi'r beiau. A rheswm fod mor bwysig i'r berth cael system i fesur safonnau crefft yw yn syml cadw amaturiaid allan o'r busnes. A busnes oedd yn bendant. Mae lot o ysgolheigion wedi cymharu yr cyfun drefn farddol i'r gildiau crefft yn yr oesoedd canol, gan gynnwys Richard Sigurd, Griffith Allen Williams, David Johnson ac eraill. Awgrymwyd y tebygrwydd hwn gan y gramadegau hefyd. Un o'r prif bryderon y pobl cynhyrchodd y gramadegau barddol
yn y cyfnod modern gynnar oedd sicrhau statws proffesiynol y beirdd gan greu rheolau benodol i wahaniaethu rhwng y rhai a gafodd hyfforddiant ddiriol barddol, hynny yw y beirdd proffesiynol, a rhai na'i gafodd, sef yr amaturiaid. Yn y cyfnod, cynnydd beirdd amatur oedd yn broblem fawr. Tua diwedd yr 11th ganrif ar 15, ymddengys ar y sîn amaturiaid na chyfansoddau yn y mesurau caeth, ond yn y mesurau cryf. Felly, meddiant a chopio o ramadegau ymysg y beirdd proffesiynol a dylen y rheolau ynddynt oedd modd i ddangos i cymwysterau proffesiynol. Ond roedd y gramadegau dim ond rhan o strategaeth ehangach o hunan rheolaiad barddol. Cynhyrchiad y gramadegau yn yr 11th ganrif ar 15 yn cysylltiedig â'r ddwy eisteddfod a cynhalwyd yn y ganrif hwn. Hynny yw, yr eisteddfodau Caerwys o 1530 a 1567. Am cam yr eisteddfodau hyn, fel gwyddwch rhai o'n chi, oedd ergwneithir ordr a llywodraeth ar wir wrth ger a'i gelfyddyd. Hynny yw, rheoli cyfun drefn y beirdd a ddarparu lle ffurfiol i'r beirdd symud ymlaen trwy'r graddau proffesiynol yn ogystal â bod yn cystadleuaeth ymysg i gylod. Dyma darlun o raddau gwahanol barddol a cherddorol mewn llawsgrif sydd yn reit agos â chi yng Nghaerdydd yn eich llyfrgell canolog. Mae'n dod o'r dogfen pwysicaf a ddaeth allan o'r eisteddfod. Nid y gramadegau, ond y statut Griffith ap Cynan, dogfen ffug hanesyddol sydd yn diffinio'r gofynion o pob gradd o fardd a cherddor. Mae'r ddogfen yn mynd trwy pob un o'r raddau fel disgybl ysbas, disgybl disgyblaidd, disgybl pencerddiaid, pencerdd ac athro, ac yn rhestru yn fanwl beth yn union ddylai pob un yn ei gwybod. Un o'r canlyniadau o'r ddwy eisteddfod oedd lot o papur gwaith. Felly copied y statut yn nifer fawr o llawysgrifau yn aml iawn ochr yn ochr y gramadegau barddol. A beth dyn ni'n gweld yn y gramadegau yw hwn. Maen nhw'n newid mwyn i gydffurfio yn well a rheolau a traethwyd yn y statut. Felly, ysoniais i yn gyflym yn gynharach am y gynghanedd yn y gramadegau barddol. Wel, mae hynny yn dechrau ymddangos yn y gramadegau tuag at yr un amser ac yn ddangos y statut Griffith ap Cynan a rheolau ynglyn â gwybodaeth gyngeneddol. Yn y fersiwn 1530 o'r statut, mae'n deud disgybl disgyblaidd cerddafod a dylai gwybod y cyngeneddion yn ei holl ac wedyn pencer a dylai gwybod y cwbl, felly pob math o cyngenedd. Chani yn groes gyngeneddol. Felly mae cyngenedd yn dod yn rhan o gymwysterau barddonol yn fodd i wahaniaethu rhwng y beirdd proffesiynol a'r amaturiaid. Mae'n gwneud synwyr felly diffinio'r cyngenedd yn y gramadegau barddol o ffyrnau y beirdd proffesiynol, a dyna beth yn union sy'n digwydd. Rhan, effeithiau'r statut ar strwythur y gramadegau hefyd. Cyn y statut, yn y gramadegau barddol, nid oedd y beirdd yn sôn am y 4 mesur a'r 20. Yn aml, oedd yna 4 mesur a'r 20 a rhestryd yn y testyn, ond nid oedd neb yn actually ysgrifennu 4 mesur a'r 20 fel teitl neu gyfrifol swm o mesurau unrhyw yn y testyn. Mae hynny yn newid yn yr 11th ganrif ar 15 o achos y statut. Yn gyntaf, yn y gramadegau llawn, maen nhw'n dechrau enwi'r adran ar y mesurau yn 4 mesur a'r 20. Ond hefyd, mi gawn ni fersiynau talfyr o'r gramadegau, fel y hwn, peniarth 77 sydd ar y slaid. Rwy'n copi gan hunaniaethydd yw hwnna, ond mae yna eraill yn llaw beirdd, jyst dim byd a cafodd ei ddigido gan y llyfrgell genedlaethol eto. Ac fel y gwelwch chi, mae 4 mesur a'r 20 yn rhan o'r teitl Crynodeb Talfyr ar y 4 mesur a'r 20 cerddafod. Bellach, mae yna pwyslais ar nifer y mesurau nad oedd yn nodwedd o'r gramadegau cynharach. Ac dwi'n awgrymu ar y statut mae'r bai am hynny.
Os da ni'n edrych ar y statut eto, da ni'n gweld yn y fersiwn 1567, mae yna amodiad sydd yn deud yn benker y dylai wybod gwneithir i 4 mesur ar 20. A dwi'n gwrthymleiddio yr perthynas yn dipyn yma, ond y peth pwysig i'w nodi yw'r ffaith bod yna perthynas cryf rhwng y statut a'r gramadegau. Mae'r gramadegau fel y statut yn offerynnau ar gyfer hunan rheoliad y gyfundrefn farddol, ac maen nhw'n newid mwyn gydffurfio a'r rheolau sydd gynnon ni yn y statut. Ond, fel y dwedais i ar y ddechrau, nid berth yn unig a oedd yn defnyddio y gramadegau barddol, neu o leia nid ar gyfer gweithgareddau barddonol yn unig a gopiad y gramadegau. Gwrth enghraifft pwysig sy'n digwydd yn Gramadeg Gytyn Olwain a elwir weithiau y dwned ac a geir yn llawysgrif Llanstefan 8 ar 20. Nid dim ond fersiwn o'r gramadegau cynharach yw hwn, ond gwaith sy'n cyfuno y gramadegau barddol traddodiadol Cymraeg efo cyfieithiad newydd o ramadeg Saesneg cyfoes a elwir yr accidents testunau ysgrifenwyd gan feistr ysgol yn Rhydychen, dim ond ychydig o ddegawdau cyn cyfansoddiad y dwned. Yn y dwned, ni cheir adran farddol yn wir nid oes dim byd ond yr adran pur ramadegol, ac yn yr adran hwn nid oes triniaeth ar y llythrennau, silliau a'r diseiniaid unddi. Mae'r gadawiad yn arweddokal o achos cofiwch fod yr adran ar y silliau a'r diseiniaid yn bwysig fel rhan mwyaf barddol o'r adran ramadegol, yn yr unig rhan lle nad oes ffynhonnell lladen iddi hi am hynny. Ar wahân i hynny, newid pwysicaf yn yr adran ramadegol y dwned yw cynnydd nifer o rannau ymedrad o 2 i 8, newid sy'n dilyn strwythur a donatus a'r accident, ac sy'n dal i fod yn thing yn gramadegau ddiweddarach. Mae hynny yn bwysig i ni i nodi, jyst achos bod y dwned yn dystiolaeth o ymdrech i ddwad ag ysgolheictod Cymraeg i safon rhyngwladol gan ddefnyddio ffynonellau amlieithog mor gynnar ar 15fed ganrif. Felly, ar ôl y 4edd ganrif ar 10, mae yna 2 ffrwd wahanol, o leia yn rhosglwyddiad y gramadegau barddol. Y gyntaf, fel y gwelwn ni, yw'r ffrwd barddol, lle rydyn ni'n gweld pryder efo safonnau cynhyrchion y berth ac sydd yn gysylltiedig â hunan reoliad y berth mewn ffordd sy'n cyfateb â rheoliad gildiau crefft cynhwysol yn fwy cyffredinol ac sydd yn gysylltiedig â rheolau a draethwyd yn y statut Griffith ap Cynan. Mae'r rhan fwyaf o'r copiau a wnaethpwyd o'r gramadegau yn y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 15 yn perthyn i'r ffrwd hwn. Ond hefyd, mae yna ffrwd arall sy'n codi yn y 15fed ganrif, ffrwd ysgolheigaidd galwn ni fo, lle ymddengys mae safon ysgolheigaidd y testun ac nid defnydd ymarferol gan y berth neu gysylltiad uniongyrchol efo'r crefft berddol yw'r prif diddordeb i golygydd. Ac ar y rhan fwyaf, mae'n posib dosbarthu fersiynau gramadegau barddol yn un ffrwd neu'r llall. O achos nad yw gramadeg Gytyn Owen yn cynnwys dim byd o'r deunydd barddol, bod Gytyn Owen ei hunan yn fardd yn ogystal ag ysgolheig, posib casglu bod i'r ramadeg yn cynnwys ysgolheigaidd ac nid barddol. Ar y llaw arall, y fersiynau talfyr y gwelwn ni yn gynharach, y fersiynau sydd yn gyfeiriedig at y beiau'n gwaharddedig fel Bangor 1, fel Peniarth 77, mae'n eglur mai barddol yw ei golygfa a barddol oedd eu pwrpasoedd. Rwan, mae'r sefyllfa yn fwy cymhleth yn achos y 5 llyfr cerddoriaeth, a dyna'r tudalen cyntaf eto. Anodd dosbarthu y 5 llyfr fel ymdrech hollol ysgolheigaidd neu hollol farddol chyth, efallai achos tua diwedd yr 11fed ganrif ar 15, mae'r gwahaniaeth rhwng y 2 gylch, felly rhwng y 2 ffrwd trosglwyddiad gwahanol y gramadegau barddol hefyd wedi dechrau torri lawr, neu yn wir agor i fyny, sydd bynnag ydych chi eisiau i ystyried. Y cwestiwn sy'n codi yn glyn ar 5 llyfr yw yn sylfaenol natur y golygiad.
Felly pa fath o newidiadau a wnaeth sy'n fychan neu falle i athro barddol Gruffudd ac am ba reswm. A gynnyrch modern y dydyn ni dysgu'r testyn neu barhad traddodiad hir o ramadeg barddol Cymraeg, traddodiad a ystynnodd fel y gwelwn ni yn ôl i'r 4eg ganrif ar 10. Faux dichotomy yw hwnna, wrth gwrs, a ateb cywir yw y ddau, ond mewn ffyrdd gwahanol. Ond i esbonio y ffyrdd gwahanol hyn, hoffwn i gymryd cam yn ôl rwan ac ystyried cyd-destun hanesyddol cyfansoddiad y 5 llyfr. Felly, ymddangosodd gramadeg symud fychan tua 1570, ond cyn 1578 yn ôl Daniel Hughes. Fel dwedais i, disgybl i Rhagfyr hiraethog oedd symud fychan o rhan ochr y beir enwogion eraill yr un cyfnod, fel William Llyn, William Cynwal, Sion Tudur, Sion Philip ac Owain Gwynedd, ymysg eraill mae'n debyg. Codwyd symud yn Bencerdd yn yr Eisteddfod Caerwys o 1567, goroesa copi o'i drwydded farddol. Nid oes gen i llun ohono, ond dyma drwydded i athro Gruffudd hiraethog. Felly, mi roedd y ddau yn y gild fel petai. Mi roedd symud fel Gruffudd yn sicr yn rhan o gyfundrefn farddol. Ond pan da ni'n trafod y criw i gyd yma, mae'n amhosib osgoi enw arall. Hynny yw enw William Salisbury. Nid bardd, ond dineiddiwr. Enwog i ni, wrth gwrs, fel cyfieithydd y Testament Newydd yn 1567, ond felly pwysig hefyd fel cyfrannwr at y traddodiad barddol gramadegol, fel y trafodwn ni heddiw. Rwan, cryn dipyn wedi cael ei hysgrifennu am gysylltiad neu gyfeillgarwch a oedd rhwng Gruffudd hiraethog a William Salisbury. Prif locus yr ystyriaeth hwn yw llyfr gan William Salisbury o slynwyr Pencembro i gyd ac efo chreswm da, fel y gwelwch chi ar y slaid, enwyd Gruffudd hiraethog ar y tudalen cyntaf, ac yn wir, mi ddywedodd Salisbury y tynwyd y casgliad o ddiarchebion hwn o lawysgrif gan Ruffydd. Ond nid oedd Gruffydd yr unig impetus tu ôl i'r llyfr hon, rhaid mi ddeud. Roedd Salisbury yn dilyn model Erasmus, dineiddiwr iseldiraidd enfawr a bryntiodd gasgliad o ddiarchebion Lladin a Groeg ym 1500. A cysylltiad rhwng Erasmus a Salisbury a bwyntodd angharad Price allan yn ddiweddar. Mi roedd Erasmus yn ddylanwad mawr ar Salisbury, dawn ni yn ôl ato fo yn fuan. Ond beth bynnag, mae'n amlwg yn weithiau eraill gan Salisbury a hefyd gan Gruffudd hiraethog ei hunain, mi roedd yna cysylltiad personol a deallusol cryf rhwng y ddau. Felly, nid syndod mawr gweld cysylltiad arall a Salisbury yn gwaith disgybl Gruffudd hiraethog y 5 llyfr gan symud fychan. Atodwyd yn yr un llawysgrif, Coleg Iesu 15, yw yr llythyr rhetoreg gan Salisbury. A'r dudalen a geir yn syth ar ôl y 5 llyfr yn llaw sy'n mynd eto, ond efo ychwanegiadau gan Salisbury hunain yn Hughes, gan gynnwys termau Groeg. Bwriadwyd y llythyr rhetoreg ar gyfer y beirdd. Dwi'n dyfynnu DJ Bowen rhywun a ysgrifennodd. Yr oedd y llythyr rhetoreg felly wedi ei fwriadu ar gyfer y cywyddwyr y cyfnod. A'i ddiben oedd cyflwyno celfyddyd rhetoreg iddynt. Teimlai Salisbury fod y beirdd yn canu yn rhy unffyrdd a diaddurn, ac credai y byddai ymgynefuno ar gelfyddyd hwn yn achub i gwaith rhag un donydd. Nid yw'r agraffu yw bwriad y llyfr hwn felly, ond yw lledaenu ymhlith y beirdd mewn llawysgrif. Felly, i bod yn waith gan dineiddiwr, ar gyfer y beirdd yn unig oedd y llyfr rhetoreg. Ymddengys bod Salisbury yn tuol rhai o'r newidiadau yn hestyn y 5 llyfr hefyd. Nid oes amser heddiw mynd i mewn i pob ffordd mae awdur y 5 llyfr yn datblygu y testyn y gramadegau canoloesol, ond hoffwn ni edrych at gwbl o diweddariadau sydd yn enghreifftiau o math o newid sydd yn cymryd lle yn gramadeg Simond.
Un o'r newidiadau mawr yn y gramadegau yw ychwanegu rhywbeth a elwir yr adran ar y gwasgawd llyfr. Hynny yw, darn sy'n traethu llythrennau sydd gallu cymryd treigladau. Does yna dim byd tebyg yn unrhyw ramadeg cwbl, unrhyw gramadeg barddol mi ddylwn ni ddeud, cyn y 5 llyfr. Felly, adnewyddiad yw'r adran hwn i gyd. Ceir yn y llyfr cyntaf y gramadeg, yn yr adran ramadegol, yn syth ar ôl adran ar y silliau. Mae'n werth edrych ar y testyn ei hunain ar y slaid, a cymeron ni darn bach o ddechrau'r llyfr, sy'n delio ar y llythren eb. Felly, dyna fo ar y slaid. Pa sawl gwasgawd lyfr y sydd? Naw, nid amgen, eb ec, d, g, ec, ell, m, p, t. A phob un o'r rhain agosant fel gwasgaw, ac a ddal grym un arall yn ei lle ymllethiad yr ymadrodd fel hyn. Yn lle eb y daw ef neu em fel yn y gair hwn, bris, rwyddi ar fris. Em yn lle eb fel yn y gair hwn, brawd, fy mrawd. Felly, fel dwi'n deud, mae hynny yn hollol newydd. Does yna dim byd tebyg yn y gramadegau barddol canoloesol. Ond, mae un darn yn ymddengys yn llawysgrif a ysgrifennwyd gan Gruffydd Hiraethog fel rhan o iweitha elwyd Lloegr Drygiant ddifyrwch Britanaidd Gymro a ger yn y llawysgrif peniarth 155. Mae yna ddarnau gramadegol ymheniarth 155. Mae'n werth nodi darnau o'r ffrwd barddol y trafodon ni yn gynharach testunau fel y 4 mesur a'r 20. Ond maen nhw'n hollol ar wahân i'r Lloegr Drygiant sydd yn testun annibynnol. Fel y gwelwch chi ar y slaid, mae'r ddau destun, sef 5 llyfr a'r Lloegr Drygiant, yn cyffelob iawn. Gan Gruffydd felly, mae gennym ni 109 gwasgawd llyfr y sydd, nid amgen, eb, ec, ed, eg, ec, ell, m, p, t, a phob un o'r rhain agosant fel gwasgawd, ac a ddaw grym un arall yn ei lle ymllethiad yr ymadrodd fel hyn yn lle eb, y daw ef neu em, fel yn y gair hwn, brefan o'r ddiareb hwn, eled wrach i'r freddan erigennau, em yn lle eb fel yn y gair hwn, brawd, fel hyn, fy mrawd, ni wasanaethau ceisio y gair o'r brefan ymhlith y geriau a fo yn dechrau ac ef, nam yn ymysg y geriau a font yn dechrau ac eb, na'r gair fy mrawd ymhlith y geriau yn dechrau ac em, ond y eb yn i ddechrau. Felly, bron yr un peth a'r testyn y gwelwn ni yn y 5 llyfr, ac yn wir mae golygyddion y gramadegau barddol yn yr 20fed ganrif, D.J. Williams a E.J. Jones yn honni y tynwyd y darn yn y 5 llyfr o waith Gruffydd Hiraethog hon yn debyg. Nid oes dim byd annisgwyl yma, ond wrth gwrs mae unrhyw ychwanegiad i'r gramadegau yn arwyddocaol, achos bod yn awgrymu newid yng nghanfyddiad eu pwrpas nhw neu ganfyddiad o'i ffyrdd y ddylen nhw i gymryd. Ond, mae'n bosib ni'n cam ymhellach na Williams a Jones gan edrych at waith William Salisbury. Mae'n amlwg fod gyda fo ddiddordeb hir yn rhaigladau. Rydyn ni'n gweld hynny am y tro cyntaf yn ei eiriadur A Dictionary in English and Welsh a cyhoeddwyd yn 1547, un o'r llyfrau preintiedig cyntaf yn y Gymraeg, ac a fwriadwyd ar gyfer dysgu Saesneg i'r Cymru Cymraeg. Yn y rhai gair a gyfeiriwyd at y darlleadwr, mae Salisbury yn esbonio yn gyntaf sut i ddefnyddio geriadur gan gynnwys cysyniad o drefn yr wyddor, ond wedyn rhybuddia fo aeth o'r gwylioch yn dda rhaid eich twllol yn cael geisio gair allan o'i fan briod gyfaddas. Fe gyspei i ceiliach un o'r geiriau hun yn yr ystym ar agwedd y maint yn gorwedd yn y pennill yma. Mae ni gangen 10 o feddwyn. Achos ni wasanaethau wrth geisio Saesneg am gangen chwilio amdano ymysg y geiriau yn dechrau a eg, nam yn ymhlith y geiriau a fo eg yn ei ddechrau, a dyliach esbio amdano a'i Saesneg fydd gar y bron. Canis gair croew cysefin ydyw cangen yn ei gangen, cydbwr ymadrodd Cymraeg yn cyfleddu ec yn eg
ac yn perisonio T fel D a eb fel N yn geriau hynny. B fel fi, ef, ddylwn ni ddeud, yn y geriau hyn deg o feddwen. Ac am hynny, rhaid i chi graffu fydd a llythryn a fo yn dechrau'r gair pan draethyr a'i ben ei hun allan o ymadrodd, feges y dangosiaeth uchod. Felly, ymarferol yw'r ddiddordeb yma, ac yn drosolwg yn hytrach na thriniaeth fanwl. Ond rydyn ni'n gweld, dwi'n meddwl, dechrau traddodiad o ysgrifennu am y treigladau mewn ffordd ffurfiol yma. A mae'r esboniad yn datblygu yn waith diweddarach gan Salisbury a cyhoeddwyd yn 1550, a brief and plain introduction teaching how to pronounce the letters in the British tongue, now commonly called Welsh. Gweith Saesneg yw o, yn amlwg, sydd yn disgrifio sut i ynganu yr Gymraeg. Mi wnawn ni edrych ar yr adran sy'n delio â eb mwyn i'w cymharu, dyna fo, at y darn y gwelwn ni yn y pum llyfr a Lloegr Trygiad. Felly, B in Welsh is universally read and pronounced as it is in English, albeit when a word begins with B and is joined with more words coming in a reason, hynny yw mewn olyniaeth neu frawddeg, the phrase and the manner of the Welsh speech, much like after the Hebrew's idiom, shall alter the sound of that B into the sound of the Hebrew letter that they call bet, not dagesht, or of the Greek beta. Either else of B being consonant in Latin or English is thus. Whereas B in this Welsh word, bis, a finger, is the primitive, or if I should borrow the Hebrew term, the radical letter, which coming in the context of a reason shall not then be called B, but V, as in this text, I vis, his finger. And sometime B shall be made into M, as for an example, vermis, and yet for all the alteration of this letter B and of diverse other, as ye shall perceive hereafter, which by their nature be changeable one for the other, it shall nothing let nor hinder any man from the true and proper reading of the letters so altered. For as long as the idiom or propriety of the tongue receiveth one letter for another, the radical is omitted and left away, and the accessory or the letter that comes instead of the radical is forthwith written and so pronounced after his own nature and power, as it is plain by the former example. Provided always that such transmutations of letters in speaking, for therein consists all the difficulty, most diligently to be marked, observed, and taken heed into, of him shall delight to speak Welsh right. Felly, yn amlwg, nid yw hynny yn union yr un peth y gwelwn ni yn ddiweddarach yn gwaith Griffith Hiraethog neu yn y pum llyfr ychwaith, ond mae'n agos. Mae'n posib tynnu llinell syth o William Salisbury i Griffith Hiraethog i'r pum llyfr. Ac yma felly, da ni'n gweld datblygiad traddodiad cynnar o ysgrifennu ffurfiol am dreigladau yn y Gymraeg. Fersiwn y pum llyfr, os da ni'n edrych ar y slaid eto am foment, yw mwyaf economaidd i fynegiad, ond mae'r elfennau sylfaenol y gwelwn ni yngwaith William Salisbury i gyd yna. A'r peth pwysicaf yw'r ffaith bod y driniaeth ar y gwasgad llyfr yn bodoli o gwbl yn y pum llyfr. Am rhyw rheswm, mi feddyliodd y cyfansoddwr fod yn angenreidiol cynnwys trafodaeth hwn yn dilyn model Salisbury a Griffith Hiraethog. Tu ôl i waith William Salisbury, mae'n werth deud yn fyr, rydyn ni'n gweld Erasmus eto. Tro hon y model yw Directa Graeci Sermonis Pronunciate Dialogus ac gyhoeddwyd yn 1580. Wrth gwrs, nid yw Erasmus yn trafod treigladau Cymraeg, ond mi welodd Salisbury yr gwaith hon fel model, fel y pwyntodd allan ysgolheigion eraill, ac mi roedd o isio creu rhywbeth tebyg ar gyfer y Gymraeg. Felly, a oedd Griffith Hiraethog a oedd Simon Fychan yn darllen llenyddiaeth pwysicaf y Dadeni disg fel Erasmus yn anhybygol. Ond, nid yw Erasmus yn bell i ffwrdd yng nghefndir y gramadegau barddol, hyd yn oed gramadegau sydd yn rhan o hen draddodiad cymlaesol, ac sy'n mewn ffyrdd eraill yn cadw ar ffyrdd traddodiadol y gramadegau barddol a'i rhagflaenwyd. Felly, mae'r gramadegau barddol traddodiadol yn cymryd rhan yn y byd ehangach
o ysgolheictod deneiddiol, ond mewn ffordd uniongyrchol. Ond mae yna problemau efo cymryd y pum llyfr fel Nghymru y Dadeni, neu rhan o'r ffrwd ysgolheigaidd y disgrifiais yn gynharach. Problem fwyaf yw, yn syml, nid yw ofnadw o dda fel cynnyrch deneiddiol. I ddechrau, bod y rhannau sydd yn adlewyrchu gweithio deneidwyr, fel y gwelwn ni o'r driniaeth a'r llythrennau sy'n treiglo, eithriadau yw'r rhain. Ar rhan fwyaf, mae'r pum llyfr yn cadw at ffurf ganoloesol y Gramadegau. Mae yna lot sydd heb newid yn y testyn, gan gynnwys darnau nad oedd yn gwneud synwyr yn y fersiynau canoloesol ac sy'n dal i fod yn disgrifiadau anghywir o'r iaith Gymraeg neu farddoniaeth Cymraeg yn y cyfnod modern cynnar. Mae'r problem yn dod yn amlocach pan da ni'n ystyried llwyth o ysgrifennu gramadegol arall sydd yn dechrau codi tuag at yr un cyfnod. A dyma rheswm. Mae'n werth jyst sbio ar y slaid yma yn gyflym lle rhestrais i llyfrau am ramadeg Cymraeg a brintwyd ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 15 ac ar ddechrau'r ail ganrif ar 15. Ni fyddaf yn trafod manylion pob un, ond mae yna rhai tueddiadau sydd yn amlwg jyst gan fi'n trwyddyn fel grŵp. Yn gyntaf, maen nhw i gyd yn llyfrau printiedig. Dyma eu tudalennau teitl nhw. Ac yn ail, ni'n dychwelyd at y slaid, efo'r rhestr, ac eithrio gramadeg Griffith Robert. Maen nhw i gyd yn Lladin, nid yn y Gymraeg. Felly gallwn ni gasglu y bwriadwyd y gramadegau hyn ar gyfer cynulleidfa sydd yn lot ehangach na chynulleidfa yr pum llyfr. Ac mae hynny yn lot agosach at delfrydau yr dyneiddwyr. Rhan o'r holl raglen deneiddiol oedd rhannu gwybodaeth yn ehangach, ac mae hynny yn lot haws i'w wneud os ydych chi'n ysgrifennu yn Lladin, ac os ydych chi'n printio eich gwaith yn hytrach na i gadw yn llawysgrifau. Mae hynny yn awgrymu gwahaniaeth pwysig a sylfaenol rhwng y pum llyfr a cynhyrchion gramadegol eraill o'r un cyfnod. Bwriadwyd gweithio'r dyneiddwyr ar gyfer cynulleidfa eang. Bwriadwyd y pum llyfr ar gyfer dim ond y rhai a oedd yn gallu darllen y Gymraeg ac oedd yn gallu cael at y llawysgrif. Hynny yw, yn ôl pob tebyg, bwriadwyd ar gyfer y beirdd. Rwan, mi ddylwn ni ddeud y tybiodd G.J. Williams, golygydd testyn y pum llyfr yn yr 20th ganrif, a roedd awdur y pum llyfr yn bwriadu i gyhoeddi yn y dyfodol efallai. Ac dylwn ni gymryd pob awgrymiad gan Williams o ddifri, os mae hynny'n gywir, nid oes unrhyw tystiolaeth i'w profi. Ni ffrintiwyd fersiwn o'r pum llyfr tan y 4th ganrif ar 15. Cadwyd y pum llyfr yn llawysgrifau ymysg y beirdd a hynafiaethwyr felly am ganrifoedd. Felly, i esbonio iaith a modd trosglwyddiad y pum llyfr a'r cynulleidfa gyfyngedig o feirdd yn unig, hoffwn ni edrych ar ddatblygiad pwysig arall sydd yn digwydd yn y testyn. Hynny yw rhaniad y pum llyfr pum llyfr. Mae hynny yn rhywbeth newydd yn y pum llyfr. Felly, fel yr adran ar y gwasgawd llyfr, mae'n ddiweddariad gan Simon Fychan, neu awdur y pum llyfr. Y rhaniad y gwelwn ni ar ddechrau y sgwrs pan trafodon ni gynnwys y gramadegau canoloesol yn artiffisial. Mae'n rhywbeth a greuwyd gan ysgolheigion. Mae'n ffordd i trafod beth sy'n digwydd yn y gramadegau. A deud y gwir, mae gramadegau canoloesol yn arwyddo pan maen nhw'n symud ymlaen o bwnc i bwnc. Maen nhw'n deud, da ni wedi siarad am hynny, felly rwan da ni'n symud ymlaen a byddwn ni'n siarad am hynny. Arall eiriad i hwnna. Ond dydyn nhw bydd yn sôn am lyfrau gwahanol ac eithro y prydloddau sydd yn rhywbeth gwahanol. Felly mae'r rhaniad yn y pum llyfr yn newydd ac mae'n newidiad fwriadol. Mae'r awdur yn rhoi teitl penodol ar bob un o'r llyfrau ar ôl y gyntaf, fel y gwelwch chi ar y slaid. Felly mae gennym ni
Weithiau yn yr ysbyswn o'r ail llyfr cerddoriaeth cerddafod, yma yr ysbyswn o'r trydydd llyfr cerddoriaeth cerddafod, nid amgen 4 mesur ar 20, yma yr ysbyswn o'r 4ydd llyfr cerddoriaeth cerddafod, nid amgen o'r cyngeneddion, ac yn ddiwethaf o'r 5 llyfr cerddoriaeth cerddafod, yr chwn a olwyr y prylofer ysbyswn bellach. Rwan, mi dynodd golygyddion y testyn solo at gyfeiriad i 5 llyfr yn Llansteffan 45 llawsgrif a ddyddiau i'r hanner ola yr 11 ganrif ar 15 ac a gopiwyd o fersiwn y Gramadegau a ysgrifennwyd gan William Llun. Yn y llawsgrif hwn, gelwir tryniaeth ar y mesurau un o'r 5 llyfr cerddoriaeth cerddafod. Rhwnnau arall yn yr un llawsgrif, mae'n deud y tynwyd yr holl adran ar y mesurau o lyfr gyda'n oen, hynny yw fersiwn o'r adran ar y mesurau sydd ar wahân i Gramadeg yn Llansteffan 8 ar 20 ac sydd yn diben erbyn hyn. Mae'r golygyddion yn cymryd y ddau ddatganiad hyn fel tystiolaeth y digwyddodd rhaniad y Gramadegau ym 5 lyfr yn y 15fed ganrif. Rwan, dwi'n anghytuno ac mae'r rheswm yn syml. Os da ni'n mynd yn ôl at y statyd Griffith ap Cynan, rydyn ni'n gweld bod na gyfeiriad at y 5 llyfr. Llinell cyntaf yw hon o fersiwn y statyd ym Mheniarth 158, unellyn y calon ddefn neu gyfraith Griffith ap Cynan a rhai a gael y statyd Griffith ap Cynan, y rhan sydd yn rhannu y llyfr hwn yn chwelaf llyfr nid amgen 5 llyfr cerddoriaeth wrth y 5 graf, ellir deall a'r gweddill yn llyfr ar ei ben ei hun. Felly, yn fy marn ni, nid yw rhaniad yn 5 llyfr yn hun na'r statyd, ac yn debyg bod y statyd hefyd yn esbonio ar nodyn yn Llansteffan 45 a rhaniad y 5 llyfr cerddoriaeth. Mae 5 llyfr cerddoriaeth yn just mynd yn cam ymhellach efo'r cysyniad. Fel gwelwn ni yn achos y 4 mesur ar 20, yma mae testyn y Gramadegau yn newid mwyn cydffurfio yn well at amodiadau a draethwyd yn y statyd. I ni, mae hynny yn bwysig achos bod yn awgrymu bod y 5 llyfr, fel y traethwyd yn fach ar y 4 mesur ar 20, yn dod allan nid yn unig o'r dadeni disg a'r cysylltiad rhwng Griffith Hiraethog a'r dineiddiwr William Salisbury, pa bynnag mor gryf y doedd, ond, fel y Gramadegau cynharach, mae'n dod allan o'r traddodiad eisteddfodol o angen oedd gan y berth i rheoli ei hunain yn wyneb dirywiad y traddodiad a chynnydd amaeturiaid, allan hefyd o gyfundrefn farddol a oedd mor cyffelym i'r gildiau crefft cymlaesol. Y peth a benderfynodd strwythwr y Gramadegau barddol yn yr 11 ganrif ar 15 a chroi o'i cynhwysion mwy na dim byd arall oedd y statyd Griffith ap Cynan. Gan ddarparu rhestr benodol o wybodaeth a ddylai pob math o bardd yn ei wybod, ffurfiodd y statyd y disgwyliadau neu'r delfrydau ynglyn a beth ddylai fod siap y Gramadegau barddol. Y rheswm bod hynny mor ddiddorol i ni yw'r ffaith bod rhaniad 5 lyfr yn ddiweddariad gan awdur y 5 llyfr cerddoriaeth. Felly pan da ni'n meddwl am broses o olygu'r testyn a gynhyrchodd y 5 llyfr cerddoriaeth, nid just cwestiwn o ddod a disgyneiddiol i mewn i'r Gramadegau. Mae'r awdur yn meddwl hefyd am y statyd ac am y traddodiad barddol. Daeth y Gramadegau mewn ffordd mwy na lawlyfrau, mwy na thestynau pedagogaidd, ond yn ddogfennaeth ategol i gadarnhau neu i traethu yn eglur ac yn benodol beth sydd yn dangos yn y statyd. Yn achos y 5 llyfr, mae hynny yn golygu yr oedd rhaid i rhannu 5 llyfr. Roedd rhaid hefyd i ddiffinio'r gynghanedd mewn ffordd systematig o achos bod y gynghanedd un o'r pethau addoli gwahanol raddau o feirdd i wybod. Ac yn wir, mi ddwedyn i mae prif bwrpas y 5 llyfr yw bod yn ddogfen ategol i'r statyd, nid yn gynnyrch dineiddiol. Ond os felly,
pam mae'r awdur yn cynnwys y darnau mwy deneiddiol o gwbl? Beth oedd y pwynt o atodi yr driniaeth ar y gwasgawd lyfr, os nad yw y pum llyfr dim byd ond dogfen i gynnal y statyd Griffith ap Cynan? Wel, hynny yw yr $1 million question dwi'n teimlo, achos mae'n arwyddo at cwestiwn fwy. Hynny yw, beth yn union oedd natur y cysylltiad rhwng y berf a'r deneidwyr tua diwedd yr 11th ganrif ar 15. Dwi'n cael yr argraff bod ein hateb i'r cwestiwn erbyn hyn wedi cael ei effeithio yn fawr, yn ormodol efallai, gan dystiolaeth arall, yn enwedig yr ymryson rhwng Edmund Rhys a William Cynwal, disgybl arall i Ruffydd Hiraethog incidentally. Ac yn sicr, mae'r cyfres o gerddi hon yn rhoi gwybodaeth werthfawr i ni. Ond ymddengys i mi fod y Gramadegau yn cynnig ateb hefyd, ac efallai yn cynnig arlliw gwahanol un hateb. Os rydyn ni'n edrych ar y slaid hon eto, byddwch chi'n gweld y gynnysu atodiad, y 5 llyfr ar ochr y de. Dwi'n awgrymu yn betrus bod y 5 llyfr yn rhan o'r ffrwd farddol yn briodol, mwy na'r ffrwd ysgolheigaidd, ond efo golygiadau, efo cynhwysion hollol ysgolheigaidd i hagwedd. Ond efallai nad yw ffridiau y system gorau i esbonio y 5 llyfr. Mae yna dueddiad meddwl am y 5 llyfr yn 2 rhan. Wel, fel wnaethon ni heddiw, rhannu rhwng y darnau sydd yn newydd, sydd yn adlewyrchu disgydeni, ac wedyn darnau sydd yn cadw at y system traddodiadol o ysgrifennu gramadegol Cymraeg. Ond mae wir yn ymdrech cymysg. Ymddengys i mi, y cyfansoddwyd y 5 llyfr, ymawld y gramadegau cynharach, ac fel dogfen i gynnal y statyd Griffith ap Cynan. Ond mae 5 llyfr yn estyn tu allan i hunan, a tu allan y gyfundrefn farddol i ateg i awdurdod. Felly, gramadeg traddodiadol yw'r 5 llyfr cyfraith yn y bôn, ond gramadeg traddodiadol sydd yn bodoli y myd ehangach y Dadeni yng Nghymru. Diolch yn fawr.